Kedamtang 2001 asengkan pen Purthimi Kungri Hemphi aphan karcho, Purthimi Kungri Hemphi karcho adovan pen chepaterpi ponsi, vangbom vangbomsi pining 2025 asengkan anke ingdeng 25 mate Ruptalin karcho angdeng an nanglelo. Bangso karcho amei kedamtang Arkoi niphai 18 arni pen pangcheng ponsi, Arkoi niphai 20 arni an abangke nitur nijang nirep nihang kedo Karbi arat do-an chingrum pen Purthimi Kungri Hemphi aphan karcho ajaimek pedoponlo. Alanglitum pen akemang pon ke Karbi Anglong Hemprek apharman, longri apharman, khei apharman, jutang adhorom apharman si Purthimi Kungri akengri kardom kardi melur kekai pensi chesong ponlo. Lapen thu alanglitum ke akeng pen kedamlok kecharting 101 sose an arting pon pen Purthimi Kungri Hemphi aphan archo choningri ponlo puta Purthimi Kungri Hemphi karcho adovan ameiphu Bidya Sing Hanse pen ningje pon. Niphai 20 arni lo. Lapen ladak Purthimi Kungri Hemphi karcho adovan along penang pen anke Purthimi amahang thek along 25 angdeng anlo. Si ingdeng 25 kechok along sitame netum kaita ningkanvang sitame tirpipi kehang pusi pulo. Laso tirpipi kehang ajoine apharman apharman ke longri apharman, khei apharman, jutang adhorom apharman. Lasi kaita longri aphan netum dak kachesong pon do, khei aphan ta netum dak kachesong pon do, lapen ejutang edhorom aphan ta netum kachesong pon do, sita nelitum kachesong pon abangke milur pensi kachesong pon, banta pensi kachesong pon, lapen mahaprasad lapen angdeng anghoi lun lam pensi netum kachesong pon. Halaso chesong ajoine abangke longri, bangso alongri ta longri pachelong na daprang nang pu apharman netum kaita hok ponlo lapen panong ponlo. Lapen laso akhei kaita rengdok rengni pado nang pu netum kaita jong ponlo lapen kaita netum ardom ponlo. Pen laso akhei along ajutang adhorom sitame ansose kepame kepangjang pon thekji aphan, ketalon karcho along sitame netum pangjang ponji aphan Arnam along hirjume hang ponlo. Lasi ladak longri khei jutang adhorom lason thom aphansi netum dak kachesong ahisap netum dak Arnam ardom ponbomlo. Aningkanvang sitame nelitum tengne pin pen tirpipi ta hangbom lapen ingdeng pho Purthimi Kungri Hemphi karcho, ingdeng 25 lo karcho an pen tame netum non anta kai atengsi chesong ponbomlo pen Arnam ardom ponbomlo. Lasi bangso alongri arlo jongsi akesung keboi pavedetji aphan abangsi netum hang ponlo. Lasi longri ahoi adui, lapen bangso alongri arlo kedo akheitin along tame nang, akheitin tame nangdodun sa tame madus tame rengdok rengni pen do-un nai, dome nai, pen bangso alongri arlo avur langno, akrem langno, tomon langno, tipli langno, ar-e nangsaidun dak, arvi nangsaidun dak pen dolong rengdok rengni nai. Lapen bangso alongri arlo jo kiru kemang ason, netum alongri longpat apharman sitame longri pachelongra, longpat pachelongra, hemprek pachelongra, hemtun pachelongra, netum longri pachelong, longpat pachelong pen ta boche ingtungduklo, ingtungduklo pusi Arnam akengri netum kaita. Netum ta bochepo ingtungpo pusi hemprek nangpinangpo, hemtun nangpinangpo tame netum kaita milur methek pen ardom ponbomlo. Lasi netum non abangke ekhei along, jutang along, adhorom ta ningkanvang tame netum son pho keklem pon do. Aphrangsi abangke Purthimi Kungri amahang kethek archo ponlo, hini abangke lapen longri adan adi kechepiji lake, ningkan esek pen dan di chepi lake tangka maha tame dan di chepi nangji lapen laso Purthimi along pen kelong an ahormu sok sang lapen tangka maha lelong tame itum Arnam aphan dan chepi nangji pu laso kechepi arni ke April 2 tarik arni lo, laso adung pen May 5 tarik arni abangke la Karbi kur pho khei charcho lo. Halaso akhei so, arso akhei aphan itum methang jongsi charchoche pulo tangte belek akhei ke iphan archochelo pu ajok pen itum aningkanvang sitame ejang tungjang hanjang lijang kronjang lason pho akur aphan itum karcho bipon. Lasi halaso ahut abangke lo kimi han kimi kecho aron angdeng asonsi itum enponlo lapen methang kacharcho ponlo. Lapen ingdeng phli along abangke nelitum tirim teran si chethok ponlo, ingdeng phli pen ingdeng pho along ke lake Purthimi Rongpharpi Nokbe aphan, itum aphan ningkan sek pen phre achiklo ahut abang nelitum Rongpharpi Nokbe archolo, pen phre achiklo asonthotsi tarik 23 arni abang phre thotsi lake Thong Nokbe aphan archoponlo. Lasi aningkanvang ta nelitum lason pho archopon lapen tirpi hangponbom. Lapen lapu-ansi nelitum karcho angdeng along make neli ahin pen lasonsi thanpon-ik chotlo. Kardom. Non la pu charting bom abang ke phong ko-ansi kacharting ma lapen kopi akemang pensi laso kacharting laso korban. Lasi laso kacharting bom lapen non Sri Ram Hemphu pahai nang pusi puponlo. Dak pahai nang pu ahormu ke Sri Ram abang ke itum aphan kaita kachesong pensi itum aphan penelo, jakong eke pene-ilo, lasi thik lason aksi itum longri arlo ta, itum ke longri arlo ta kachesong ahisap si dolo, si itum Ram ajakong abang itum enponvek nangji, lapen itum kachesong sitame chunvek nangji, lapen Hemprek pen danglok longri arlo longpat arlo akesung keboi anta chepajok nangji, lapen ilitum la japek jahoi, adu ahoi along alam anta me itum chepajok phun un nangji pu lahaihui apharman aphan lapen Karbi Anglong nihang a-Karbi, nijang a-Karbi, nirep a-Karbi, nitur a-Karbi, thoi kedo, inglong kedo, atok ano kedo a-Karbi an sitame jakong piponnoi, horang piponnoi, ning isi vangnoi, ingthin isi vangra, itum chesong rapet, Arnam kardom rapet nang, kardom rapet mane akheitin ba Karbi angbong sitame adhorom kaprek kaprek do, lasi itum longri apharman, khei apharman, ejutang adhorom apharman ke Christian atum ta ardom ponbomnoi, lapen Lokhimon atum ta ardom ponbomnoi, lapen karkli kaphejo ahin atum pen ta ardom ponbomnoi, lapen kadokave mot mondir kardom atum ta pu ardom pon rapet ra, ilitum laso longri aphan ingthur pon nangji, laso longri aphan itum kaita ilitum Arnam angno chihodaisi itum jakong chohang nangji pusi nelitum laso akemang do, laso akemang mesti non la sitame amonit komhek sitame nelitum pu aningkanvang tame klem ponbom. Lapen pining an ingdeng 25 mate Ruptalin Karcho kepado ponlong aputhak bidisar Birendra Hanse pen pachini ponthu. Mondir kecheng ke 2001 arni aningkan pensi kechenglo. Pusi pining pen ningkan 25 anlo. Ansi ladak ningkan 25 arta penget pen ta latum ladak aningkanvang ta nonson Mahajogyo pati, lata pining la thota Mahajogyo patilo. Laso kepati ba ke la Karbi atum aphan ba la non ke kedo atum an sitame Sri Ram ajakong pen Karbi aphan ta lapu-an sose jakong horang nangpite, methang adhorom, methang jutang, methang khei longri aphan chekhang unji ma pu laso kabisas pensi la kai ka mane ladak aningkanvang ta Purthimi Kungripi pen ason jogyo tirpi enpon titi, lasi pining la thatak tirpi ke-enpon thulo. The Arnam Sri Ram ajakong asonthot akangtang ke mane pirthe athak avelo. Laso kabisas si nana ka Karbi atum ta lasi lahai Purthimi Kungripi ahin pen ke patirpi ponbomlo, si rat atum do-an ta khei do-an sita Karbi atum do-an sitame ladak le nangchetudun nangcheheridunte Karbi atum ta Hemprek along damprang ma puta kamatha ponsi kaiketa Arnam aphan chordom bomlo pulo. Anparta Purthimi Kungri aphan kopi apotsi kardom kardi pon ma aphuthak klardak pen Kurupi Sika Hansepi pen pherangke atum aphan nangpachinidunthu. Kungri Devi mate Purthimi Kungri pirthe along alangli lamthe si neliphan nangchetekanglo, keklem nangji aron. Lasi neli ahin pen laso aron dengdun pen rat aphan pachini nangji pusi neli Mahamai longri along ingdeng kethom neli hadak joigo kuri-etlo. Lason dak thaksi neli mahang kethek arong Mahamaya Hanse arong hadak ingdeng kethom neli lason thakthak joigo kuri-etlo. Lason dak thaksi neli hem ward number 4 along, halaso along sitame neli ingdeng kethom ha joigo kurilo. Lason thakthaksi Diphu nihang kengdet dak Diphu Lumbajong along neli kevang nangkok alamthe abangke pai pulo, Karbi Anglong arat atum aphan asap o hirjume pi nangji, nihang kengdet dam nangji, Langmili lapen Dorduli dam nangji pusi neli Langmili Dorduli damlo, amatsi Diphu dak halo. Amatsi halaso ahut Karbi akhei atum aphan kerapdun ke labangso ahirjume thang ajakong ta ave sitame jangthu, lang, sang, hon kevai lason arikan kekok hirjume hang pikanglo. Amatsi ladak ta mahajagyo kuri nangji pusi laso ajagyo abangke pini an sitame kurilo, moning moni sitame laso kurilo, kuripo. Bonsitame ladak keklem kedam akesung ke lahenlo. Nelitum sita longri khei dhorom apharman si pi alamthe pen ajoine si nelitum bor-ilo. Ta dak keklem ke neli dak town ward number 4. Neli dak me ave, ajo kangting. Neli akesung lahelo, dak keklem kedam akesung abangke me ta ave. Lason thakthak si kesung ason do-o. Lasi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame neli pini kachiningridun alamthe ke lahenlo. Labangso adim along aphan me lapen lang lapen hem lapen asektin laso karcho ahut kenangsot ahormu do-an nangcherap nangchetodun pu asonte neli ansose neli ning aklong pen neli ning charongji, neli ning ta ingsamji. Lasi longri pulo tangte ilitum longri kelongdet kalilo, longri kacherai thek aphanlo, longri kepeklar aphanlo, kachingthur aphanlo. Khei rengdok rengni, khei rengdok rengni lapente alanglitum keplang kephi recho kethe nangpaman thura, kethe kere nangpaman thura. Laso akhei atum sining pirthe ruretik sitame padobom nang. Lapente Karbi akhei atum hako pen Hemphu Mukrang Pira Sinja ahirjume pen halatum angthun, boche angthun, ahem angtar, rit angtar, arnam, peng Hemphu charkli lapente apindeng asompot alam akur ajon kachehang nangji, angdeng anghoi aman apeng pavirve nang pusi pei purthimi kungri pirthe nanghache si neliphan birta isi nangthan tekanglo. Lasi neliphan dovan nangpikang lapen arjan ta nangpikang, symbol ta pa symbol nangpitekang. Lason thakthak si akhor ta nangpitekang. Lasi laso akhor ta neli tokdunlo. Lapen la jitu arnam nangkethan an adovan, me adovan, lang adovan, tirim adovan, lapen purthimi adovan. Laso pi pusi dovan do nangkoklo. Arnam along anuttin arnam aphan ta ne kenangsot. Me arnam aphan ta ne kenangsot, lang aphan ta kenangsot, tomon aphan ta kenangsot, purthimi aphan ta kenangsot. Lasi arnam pharo aphan ta kenangsot, lasi dovan abang dolo. Komantu ahutsi hala alanglitum aphan karcho nang, aman kepi nang puke alangtum nangchethan ateng pensi archo ponbomlo. Lasi dhorom Karbi akhei aphan dhorom kepavirji laso puson kali, lapen akaprek jek laso neli keklem ponsi nang arjudun-et nang pu alam kali. Arnam along hirjume kachohang laso akhei aphan ansose pachingthur nang pu lasi. Neli ahin pen neli lam methan o nangji ta avelo. Neli ning aklong pen kadokave Karbi kurpho arat atum aphan choningri pen pachini alam abangke kacherap ke kenangsot lapente chelangrem nangne lapente kacherap kacheto lapente nangdunpet nangji pu alam kali. Kadokave aphan ke neli nangdunpet nangji pupe seta kacherap kacheto ke kenangsot pusi neli choningri dolo. Lasi neliphan me nangraptha lapente ladak arnam kardom ahem nangkimpitha lapen lang neliphan nangpitha lapente neli keklem kedam angdeng ningkan esek along ingkung pho do, laso ingkung pho, laso karcho ahut kadokave Karbi do-an arat atum ta nangcherap nangchetodun bomtha pusi neli choningri thulo. Athema CEM, EM, MLA, MP atum along det le tangka kehang dam nangji kali. Ilitum anuttin ta ilitum iri keng dore lapente madu sitame rap me alanglitum along hanghedet seta ilitum chepador un. Lasi kadokave arat aphan choningri abang lahelo. Hindu Christian pule neli pudam kali. Khei pulote isivetlo. Lasi arnam pulote isivetlo. Akeme ke aphansi keklem iklo. Lasi ajakong ke Arnam dolo. Lasi abersi purthimi, pei purthimi kungri Hemphi Arnam, ilitum aphan pirthe along nangkapadolong la-an akilir alon kedo virsip, longku longdang, inglong arlong, langroi langjeng, langso langmek, phurui sangman, pijo phliphli, jo thiyok phakleng marat mareng, votek voso saru maino, meng methan, angton api arong, inglong arlok, thepai thereng lapu-an alon kedo. Laso aphan ne ipai pulo, nepmen nangpachethang tha, nangtum Karbi do-an arat atum sitame.